Welcome to Wrexham! Oh shit, actually, dwi'n meddwl dwi'n cael deud hwnna. Neu gaf y suio gan Ryan Reynolds a'r boi arall na. So be am... Croeso I Wrecsam. Ia, Wrecsam, dinas diweddara Cymru. Lle sydd wedi bod yn cael rhyw fath o renaissance yn ddiweddar achos o'r dau chief na ar ochr arall yr Atlantic. Ond, ydyn nhw'n danos Wrecsam go iawn? Dwi ddim yn siŵr. Mae yna tampon ar y llawr. Y prif peth am Wrecsam yw'r clwb pêl-droed. Mae pobl yn addoli'r lle yma. Mae'r dyddiau lled botol y llefrith yn para hirach na un o Wrecsam managers wedi hen fynd. Dwi'n meddwl bod y Hollywood Millions di helpu hefyd. As da chi methu cael tocyn i'r oldest international football stadium y byd, fyddwch chi fama, the turf. Mae'r turf literally drws nesaf i'r cae ras, a fyddwch chi'n yfed a gwylio y gêm hefo Wayne the landlord. A who knows, ella fyddwch chi'n yfed Exide the Black, drws nesaf I Will Ferrell a Paul Rudd. You sit on a throne of lies. Yr ail beth mae Wrecsam yn enwog am yw Wrecsam Lager wrth gwrs. So un o fragdau hynna yn y byd. Ac yn ôl sôn, oedd y cwrw wedi cael ei syrfio ar y Titanic. No wonder o Jack ddim gallu aros ar y darn y bren na. Is there anyone alive out there? Alright lads. Os oeddech chi eisiau cyfarfod un o chwaraewyr Wrecsam, y cwmpi as mynd un ar gema, then dewch chi fama, Fat Bo, y lle neisian Wrecsam dwi'n meddwl. Dyma lle mae o leia 3 o chwaraewyr Wrecsam yn dod I fwyta neu yfad bob wythnos. Yn peidiwch a deud wrth y manager. A Paul Mullin yma 24/7, literally. Dyma amgueddfa Wrecsam. Yn fama bydd yr amgueddfa pêl-droed cyntaf yn Nghymru agor. Ond, diw heb agor eto, mae dal werth dod yma ddo. Mae'n efo'r section yma hefo ochr pêl-droed yn barod, a mae gen nhw'r casgad mwyaf o handcuffs a restraints yn y byd. Mae'n cuffing season after all. Definitely ddim plentyn sydd wedi'i gwneud hwnna, rhyw fath o artist sydd wedi'i gwneud hwnna. A os da chi fancy bonc, gewch chi ddod I fama. Bonc y Hafod Country Park. Dwi'm yn gwybod os dyn ni'n dod am bonc yma. Dyma lle oedd Nuclear Bunker Wrecsam. Erbyn hyn, recording studio ydi o. Lle mae pobl fel Catfish and the Bottomman, Neck Deep a Trosleisiau Welcome to Wrexham wedi recordio. Mae'r waliau dros fetr o drwch mwyn goroesi gaeaf nuclear. Gos, sy'n ni absolutely casau bod nhw'n stuck mewn bwnc efo Paul Mullin. Dwi'n meddwl be sy'n ni'n neud efo'r amser. Mae Wrecsam yn lle ffantastig I fynd am shesh. Mae Wrecsam yn lle ffantastig I fynd allan am sesh. Mae yna strip fawr o bariau yn ganol y dre. Y tric yw I gael un drink yn bob lle. Tan da chi'n cyrraedd fan hyn, Atic. Byddwch chi naill ai yn legend neu methu sefyll. Dwi erioed I wneud o I Atic eto. Dwi o hyd yn endifynu fama, y parish. Os da chi'n hoffi Jerry Cinnamon a cwrw da, dyma di'r lle. Dyma saith seren, Canolfan Cymraeg Wrecsam. Di agor yn 1898 a chafodd ei adeiladu yn defnyddio brics coch o ryw afon. Yn wreiddiol, roedd y saith seren yn cael ei adnabod fel The Star, wedyn The Seven Stars, tan i'r gymuned Cymraeg prynu'r lle a chyfieithu'r enw i'r saith seren. Just peidiwch a sôn wrth nhw bod ar Chester Street. Dyma'r unig lle yn y byd lle dim ond lle ydych chi'n edrych, mae yna drai goch rhywle. Felly, dyna ni. Dwi'n gobeithio dwi'n rhoi darlun cyflawn I chi o le dwi'n galw Wrecsam, oherwydd dyna be di enw fo. Dwi'n gobeithio rwan da chi'n gwybod bod yna mwy i'r le na just Declan Swans a Tommy Caws, bod nhw'n legends. Hwyl!